Silawai konformia Tuhan kita Nabi Muhammad Pangulung kita wahai sahabat Tolan saudara Wassalamualaikum hai kesidang masamu. Oh wahai pemuda atau pemudi, oh sasudah itu kesidang rami dan muda matane wajib diketahui apa-apa kerajo akan dilalui. Bertanggung jawab dan penting sekali. Nak jangan sampai kalian temudi di tangan rami upamu si jahil na sangat marugi jadi asa bingo satali atau hitunganlah jawa sekali. Basiko lain dah atau mengaji atau hitungan jauh sekali. Nak meminta puluh, nak menjadi bupati atau nak menjadi calon menteri lah jalan diplomatnya, diplomat tani bertanam kacang jagung jubi, bertanam bawang atau padi. Oi karajo na bisa bakarajo tani, oh basi yang bawang aja kulit mani memikir itu kami nama buat nama minta puluh nak menjadi datuk. Sidang paleno nak meminta dua-dua. Nampak ratanya undang-undang datuknya jawab saja galak je batu itu tandanya dia terlampau sandua. Tinggi laka dari pariu lapatu bagala bujang limumu siang jo malam bati mabua anak 9 nindak barindu adik ulalakan dengan pariu sampai babini ke padang si busuk jangan bak orang memandikan baru letajun awak menyuruh baik itu parangai induk-induk baik iyo kanara kolanya masuk kanarana kolanya bilangan
Molokomo tipalane kadoro Iyo dela mentri alla samo mentri alla de kadoro Puonyo bukan alam menteri jawi Ela bukan mentri Ikudo One bukan mentri tukang sunti ilai kami bawa Aduh di pagi hari inai goyo delai kanda ala si pino iyo deka kami ulai batu oh ilala
itulah sampai wafat. Datang semuanya kaum kerabat mengurungi kita langau jolalat menghantarkan kita. Oh setelahnya tiba di luar balat pada tahun jua papan lalaki kubur timur ledesan lagi tamat kasih kasudaro sayanglah tamat iyo juga kalau kasih ke amal dan iman oh di dalam kubur jadi kawan anyo malaikat anyo malaikat menanti kiamat didatangkan Tuhan hari kiamat juga kalau tiba aman dan iman lagi sukiro menjawab tanyo apa nanti bo malam kau titian siratal mustaqim namo titianyo selamat badan masuk asarugo lamannya badan ai masuk sarugo kebanyakan umat di zaman kini balai biabana mencari piti indah di kana hidup mati nyosan ko salah indah kembali nyawa ko putus ayo kalau gitu lah sampai mati tiga alai saja kapan mari kain putih oh indah baragi tiga alai saja indah balabi haratonan banyak sakitonan pulih awanan payah soal pengajian sekian diagi sekian dahulu iyo sebagai paisi kanda sidang bersama iyo silawa yo de kompromi iyo di subuari nangko anta harus sinar barapi oleh jode si ode lapan silawa iyo campur adu iko ode namonyo silawa iyo de kampion ni de kan jadi jual lah di ode mi kanda tapaso kami membari jual iyo tanyo de makati la de tanah kana jual tindak yo kita jawab yang mungkin yo dangko yo pungguang kita iyo sudah de kapulang iyo de ko yo nyo hambe oto Waliyo yo de nyo hambe yo to kita di jalan raya iyo dijawab jual isa balungnya wangi ditiupkan kapata tu poyo gitu nangko apo iyo janji nyawa sama so iyo da ulunya iyo dekanyo itu kanayo tadinan marusuala di dado Adela yo minta yo katarangan yo dari kami yo nambadu ditentang persidangan nyawa ditentang yo tuyo deponisnya nyawa sama soyo da ulunya sama soalum ditiupkan kabatang tubuh kita nangko nyawa iyo de berjanji ke Tuhan iyo de yang ngaso akan yo manangi ku suruh kamahan tiyo kan taganyo kamangi ku perintah Allah kamangi ku perintah Rasul kamangi ku perintah guru kamaninggalkan pelarangan Allah kamaninggalkan larangan Rasul kamaninggalkan larangan guru di dunia nangko Ode berjanji ode bali yo sembayang di waktu dengan lima tadi pula di ode Ramadan bali yo berjanji yo kapuan
masuk. Itu yo karena yo nyanyi nyawa, iyo eka Tuhan de yang aku nyawa de bajanji. Olan nanti ni mungku saksi para so iyo de nyo janji. Indah ada pe yo dimungkiri, tetapi nyawa lah ya ke bumi. Lo nyawa lalu pula de janji, de mencari yo de jabatan, o de mana cari piti. Mencari yo la dunia, onde nan ba mego ini. Talabia iyo nan laki-laki lalu po janji de orang padusi. Oleh yo indah yo de takkan yo janji yo de nan tadi. Tando kita lalu po iyo nan yo janji ilahi. Dicalia iyo anak alahia. Iyo dek manangi tando lupo dek janji lata dayo sungandu bili itu denan denamonyo Alayo alayo de ko jaleyo de le mama yo kati tadi. iyo ayalayo de batanyo kade sedela panjo sinar barapi Itu yo de nyoba nak katarangan nyawa yo tu buat cakor. iyo kini bakaran cak de manginge manimbang de nyojo Adalah patunya waka Tuhan baru ditiupkan ke tubuh kita. nan menjadi iyo ada saksinya sekalian malaikat dengan ado Adalah itu menjadi saksinya yo de sama sepersidangan yo dahulunya. nan menyidang iyo dekan nyawa malaikat nan barampik bakarajo nan menjadi hakim ketua Allah Ta'ala sama tomato Adalah itu yo de menjadi yo de hakim yo ketuanya. iyo Allah yo deko jalila dena Allah kunya to Itu yo kami jawab yo de nyotanya. kok dirantang iyo panjang bana yo pagi hari di buinyo Karano dewa katu iyo mendesa pulo wakatu subuh ada hampir latibo de mengadana sunai pahalalu hingga pulo aku isu ado wakatu itu ulang pulo antara di sedelakan nanjo sinar barapinyo. oh adonan jarum dan patah usah disimpan di dalam peti kok ado kami nasalah usah simpan dalam hati ado semua di ladang boleh kita menumpang mandi kok ado acara di siko unang desa dalam panjang sinar barapi Mano sagalo nini ananyo mama Atu ojo mudo lade adi ajo kata demikian lagi sakalo sana sekarang kami tak meminta ulah kesalahan kami ayat Allah banyak. lade salah duduk ade salah taka ade salah jali lade salah kala kasuara Sunyi ay sarola banyak kasu malarimo bantala bicara Arela jo maaf oh kami pinta. Osa dikit lagi kadu sana kami maaf lagi to balain nagari anta tahu pe anta tahu
menyapui lupa kami sapo dek kanti di dalam rimbo sadang baburu babi aiko sana lopo kaminan menyapui baolah kami ladeka kata nasi sakurang-kurangnya kakadai kopi baolah raun jo kereta api kapan paralu dicarikan bini paralunya bana naik kereta api gawono bana lekat tanah suci ke daerah Makkah ondinai haji naik ke Patabang yolai Umar Pati abai tu bana yomai konyo sunyi Yole sedikit lagi lada kasih tangan ramai sawatu lagi ala dekasi tayo dan ramai Iyo dia malah baca lada muka suila sampai Inyo kito iyo akan ala de bacai Ibu bapak leka tinggalan juga layo badarai kami di kampulang mungkin kah badalan gontai Oh sedikit lagi ke orang di sekolah iko imana itu kacuri tu sinar barapi muluh laparata mula di sedela pandilangan kadua Baba nambare isu alan ko ato lapasan kan kami kado pasango yang lalu pasalan kan dua lako ita sampai de angin rasunyo Anyo tabang pasangan kandu ko indahnya sampai di burung rasonyo Olaya kan sore lekan la topiro otol kapan paralu turi la karumah tanggo sinar barapi letang ada kana puluh di daerah Padang Panjang beliau oleh tinggalnya kalau de sedelapan di saruwaso la ko jale la de ko nyato malim manuroi adoh ladanan murah puluh jole war iyo hondela udaro lewat telepon gitu lah bicara di telepon genggam HP jadi jual nomor sinar barapi tanya lada kana puluh ladang kana bana sekarang nyonai ko 08 balik narajo 6 la 25 Ulen nomornya sinar la barapi ko disirapan tanyo kakujo hambo Tolong lah badanyo salah sudah iko karano kita lai duduk ala de basamu Uranan di singko di doa ada kana puluh di doa kana bana katuhan yang haso Eba umoyo na panjang rasa kina muraju Lada barahim ala de madina suci ju ado de mandale Bala bo galeyo kabali dina murah inan mahal ataju anyo ko ado namangale barakuju galeyo ado ataran ala kapu ataran nanyo ko ado ataran kambing Atio baran na kembali mo ko ado le bapara para hasil le palano ko ado baladang lado panjang merah ladonyo ko ado para imang ko buat timbangku sagala kapalo ko ado namarando mana pe jodoh sasudai ko mano nagai babali amudo la de andaknyo nanjo kalau mati mancirupui masuk dalam kubur